Sampèyan mangkèn abhâjâng, mon abhâjâng, bilâ binè'-binè', tempona abhâjâng pas èkaloppaè, aghudhing jhuko' ta' èbâta', pas èghibâ abhâjâng. Adhu, bhâjâng asè jhuko'. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Adhu, jhuko' kaloppaè ta' èbâta'. Iyyaka na'budu wa iyyaka, mandhâr ètemmo bi' enni', mandhâr èbâta'. Ihdinas sirat, adhu, bâuna petthon la nengngan jâ' ameng. Abhâjâng, mon abhâjâng kèng asè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja Kyai Haji Muhammad Thaifur Ali Wafa. Sè dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Taufikur Rahman, ajunan sè molja Kyai Hariruddin, ajunan Kyai Muhammad Zahri, ajunan Kyai Hasan Basri, bân sadhâjâ para ghuru, sadhâjâ para kyai sè hadir, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu persatu karena sebagian bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, secara istimewa ajunan Bapak Kholis Samsul Arifin. Beliau selaku pemangku Desa Kerta Barat beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon, sè bhâdhân kaulâ ta'ati bân bhâdhân kaulâ hormati. Tor ta' kalèp, pemangku Desa Sema'an, yang kesempatan malam hari ini beliau juga hadir di tengah-tengah kita, Bapak Eko Budi Kurniawan. Bân sadhâjâ jajaran tokoh masyarakat sè hadir tanpa terkecuali, Takmir Masjid Kyai Ahmad Zubaidi Siraj, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, anggota maulid dan juga anggota majelis ta'lim dan juga anggota jamsil yang kesempatan malam hari ini juga hadir. Sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân insyaallah sadhâjâna èmolja'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè partama, torè kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' Allah. È kasempatan malem mangkèn kaulâ bân ajunan hadir alèngghi è ka'dinto tempat. Dâlem kabâdâ'ân ibâdâ dâ' Allah, dâlem kabâdâ'ân maos shalawat areng-sareng. Insyaallah, lèngghina kaulâ ajunan è sa'at mangkèn ka'dinto, tempat-tempat sè èlèngghi'i sareng ajunan mangkèn ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ saksè neng ara mahsyar, bahwa kaulâ bân ajunan toman ngatorraghi shalawat dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, bân insyaallah Hal ka'dinto bhâkal dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan salamet bân bhâkal dhâddhi orèng sè ollè syafa'at dhâri Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma ajunan Ghustè Kanjeng Nabi sè ngangkès kaulâ ajunan dhâri pettengnga budhu èghibâ ka terrang èlmo. Bân Ghustè Kanjeng Nabi jhughân sè bisa nolongè kalabân syafa'atul uzma ketika kaulâ bân ajunan panas è ara mahsyar, ketika kaulâ bân ajunan dâlem kabâdâ'ân ta' kowat è padang mahsyar, maka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'atul uzmaèpon bhâkal anyo'on ka Allah, ma'lè ommat Nabi Muhammad dhuli èhisab, ma'lè dhuli èpangghi pasèra sè calaka bân pasèra sè maso' sowarghâ. Saamponna èpangghi pasèra sè calaka, Kanjeng Nabi asojud è bâbâna aras. Kanjeng Nabi ta' kasokan ngangka' sèra'èpon, mon ta' sadhâjâ orèng-orèng dhâri ommat Nabi Muhammad sè calaka èsapora sareng Allah, bân sadhâjâ èpamaso' dâ' ka sowarghâ. Samoghâ'â tamaso' kaulâ bân ajunan sè èpasalamet bân sè èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, shalawat kalabân sholat ka'dinto penggunaan katanya sama dalam bahasa Arab. Sehingga kadang-kadang sholat menggunakan kata shalawat, begitu juga shalawat ka'dinto menggunakan kata sholat. Ca'èpon ulama, hadirin, antara sholat kalabân shalawat ka'dinto duwâ' parkara sè lo' bisa èpèsa. Ta' essa sholatta orèng Kerta Bârâ' sè ta' maos shalawat dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Tor jhughân ta' ètarèma shalawatta orèng Kerta Bârâ', tapè sè ta' asholat è dhâlem saarè samalem lèma kalè. Dhâddhi duwâ' ka'dinto kodhu èkalako. Mon asholat, kodhu maca shalawat. Mon bâdâ orèng abhâjâng pas tadâ' shalawatta, ta' essa. Jelas? Karna neng bhâjâng nèka bâdâ, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina." Nah, kata Al-Imam Ramli, "Wa yanbaghi lil musalli 'alan nabi an ya'tiya bi lafdhis siyadah." Sakodhuna bân sapantessa kaulâ ajunan mon maos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, berri' lafat sayyid. Orang-orang di luar NU tidak mau kepada lafaz sayyid. Karena Kanjeng Nabi sè molang, "Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Kaulâ bân ajunan orèng-orèng NU ka'dinto bhidhâ dhâri kalompo' sè laèn. Firqatun Najiyah, kaulâ bân ajunan kalompo' Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ca'èpon Imam Romli, "Wa yanbaghi," kodhu, pantes. Kaulâ bân ajunan mon maca shalawat kodhu parèngè lafat sayyid. Sayyid ka'dinto artèna ghustè otabâ towan. Mangkèn orèng pas ngoca', "Shalawat èberri'in sayyid ka'dinto bid'ah, maso' naraka." Ca'èpon ghulâ mè' pas cè' sarana ghâllu. Jhâ' tor kadhâng penceramah lèka belum tentu maso' sowarghâ. Sè èalem, sè èberri'in titel arampè bâllu' biyasana. Ceramah agama yang disampaikan oleh Al-Karim, Ibnul Karim, Al-Mukarram, Al-Fadil, Al-Menna, Alkohol, Al-Sail. Ceramah ta' ètemmo jhâ' maso' sowarghâ lèka, tor kadhâng ghulâ sè èberri'in al-ampo arampè empa'. Sementara Kanjeng Nabi èberri' sayyid, pas bâdâ sè adhâbuwâghi bid'ah. Padahal tadâ' laèn tojjhuwân kaulâ bân ajunan kèng ngagungngaghi, ajâgâ tatakrama, ajâgâ akhlak dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang sholat lima waktu, sholatnya dijaga oleh orang muslim, dan dia membaca sholawat kepada baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka orèng ka'dinto insyaallah ta' burung bhâkal salamet è akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Alhamdulillah, malem mangkèn sè hadir cè' bânnya'. Samoghâ'â bânnè coma malem mangkèn sè rammè. Samoghâ'â neng arè-arè biyasa masjiddhâ padâ rammè kèya. Amin. Amin. Karna mangkèn nèka zaman sudah akhir. Lambâ' ta' patè osom bâdâ acara haul bhuju'. Lambâ' haul bhuju' nèka tadâ'. Kèng malem Jum'at bân malem Salasa orèng ka'dinto ka kobhurân nyalasè. Mangkèn haul bhuju' rammè, orèng entar kabbhi, kèng nyalasè ta' osom. Ghi. Mon lambâ' malem Jum'at, malem Salasa ka kobhurân nyalasè. Mangkèn, napa-napa polè malem Jum'at bân malem Salasa entara ka kobhurân. Jhâ' dhing kalagghuna tellasan entar ka Salopèng dissa. Èngghi napa èngghi? Èngghi entar ka pantai, nyalasè ka Nyi Roro Kidul. Ayo, cewek. Dhimèn hol bhuju' tadâ', kèng nyalasè bân malem Jum'at bân malem Salasa èentarè. Mangkèn hol bhuju' bâdâ, nyalasè èlang. Sè entar ka kobhurân sataon sakalèyan. Tor kadhâng 3 taon sakalèyan, ella kapan dâpa' ka kobhurân alèng-lèng satengnga jhâm, ka lao', ka dâjâ, ka bârâ', ka tèmor. Apa, Ka'? Kobhurânna embu' èlang, Cong. Nah, sementara konsep kita, al-muhafadhatu 'alal qadimis shalih wal akhdhu bil jadidil ashlah. Ponapa? Kaulâ bân ajunan ka'dinto tradisi lama nèka torè jhâ' buwâng, mon bâdâ kabiyasaan anyar sè lebbi saè torè pondhut. Hol bhuju' torè bâdâ'aghi sebagai bentuk kaulâ bân ajunan tabarruk bân tawassul dâ' ka orèng-orèng soleh. Kèng coma kabiyasaan entar ka kobhurân bân malem Jum'at bân malem Salasa jhâ' paèlang. Siap kèra-kèra? Siap kèra-kèra? Baca sholawat, acara pengajian, hadir kadhi malem mangkèn, torè pabânnya'. Kadhâng orkes sè bhânten. Tapè alhamdulillah mangkèn nèka orkes sè tadâ', pangajiân rammè, sholawadhân rammè. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi ulama nèka dâ' remma carana masyarakat terro bisa'a sholawat, akhèrra ulama membuka nasyid, akhèrra pas bâdâ jam'iyah sholawadhân. Apa-napa mè' kodhu bâdâ jam'iyah sholawadhân kadhi ka'dinto? Ajunan mon èpakon maca sholawat bi'-dhibi'ân sengka. Nèka sampèyan mangkèn sè nunggu mik sengka. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sengka, kèng mon èajhâk areng-bhâreng. Kafful Mustafa kal wardi nadi. Ah, kan apal tekka allo-allo neddhon. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Joko pentil ayu til, tilatilo ayu lu, lupis mambu ayu bu, buka tenong ayu nong, nongko saprang ayu prang, rangkat ngaji ayu ji, jimat roco, joko pentil ola. Nèka makè la lagu nèka sè aghâbây Sunan Derajat. Èbâca lambâ'. Akhèrra makè Buddha, orèng Buddha bânnya' maso' Islam gara-gara lagu, polana makè lagu èssèna ola ilo, la ilaha illallah. Dâpa' ka Sumenep, polana ta' ngartè ca' Jhâbâ, èobâ ca' Madhurâ. Tèkos juling ayu ling, lingker olar, lar bârâso ayu. Wis, kor la apal, wis. Apal kabbhi. Lah, acara kadhi malem mangkèn ka'dinto torè jâgâ, hadirin. Acara pangajiân baca sholawat bersama-sama, mari kita jaga, kita lestarikan. Mon bâdâ è man-ka'dimman sempat entar, torè entar. Tapè harus ada kebiasaan dzikir dâlem kabâdâ'ân seppè kadhi orèng kona, jhughân kodhu èkalako bi' kaulâ ajunan. Èngghi, jelas? Paham? Saya ulangi, saya ulangi. Nyalasè ka bhuju' torè jâgâ, mon mangkèn bâdâ hol bhuju', hol bhuju' torè jâgâ, nyalasè jhâ' paèlang. Siap? Acara sholawatan areng-sareng kadhi ka'dinto torè jâgâ. Karna ketika èmaosaghi sholawat kadhi mangkèn nèka, èdhâbuwâghi sareng Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti, "Ma min baitin aw masjidin aw mahillatin yuqra'u fihi maulidun nabi illa ammallahu birridwani warrahmah." Mon bâdâ tempat, pas èmaosaghi maulid areng-sareng kadhi mangkèn, Allah matoron rahmat. Kèng coman, kabiyasaan adzikir kaulâ bân sampèyan dâlem kabâdâ'ân seppè, jâgâ sapertello' malem, salastarèna asholat, atau yang punya kebiasaan baca sholawat saarè samalem 1000 kalè jhughân jhâ' paèlang. Setuju? Siap ngalako kira-kira? Makanya orang dulu itu jadi bhuju'. Apa-napa mè' dhâddhi bhuju'? Lambâ' ka'dinto ibadana èjâgâ dâlem kabâdâ'ân rammè ibadah, dâlem kabâdâ'ân seppè ibadah. Akhir-akhir mangkèn mon seppè. Terkadang ta' ibadah, mon rammè ghellem. Mon hol bhuju' entar, kèng mon nyalasaè kadhibi' ta' entar. Mon bâdâ acara sholawatan nga' nèka hadir rammè, kèng mon bâdâ è compo' ta' toman adhikkèran. La nèka torè jâgâ kalako. Apa-napa? Karena memang konsep yang dinyatakan oleh Baginda Rasul, "Ta'arraf ilallahi fir rakha, ya'rifka fis syiddah." Manossa ibadah ka'dinto kodhu jhâ' lè-mèlè kondisi. Dâlem kabâdâ'ân sampèyan senneng bhunga torè ibadah, dâlem kabâdâ'ân kondisi ta' patè senneng, ta' patè bhunga kodhu ibadah. Mon ketika senneng bân bhunga kaulâ bân ajunan ibadah dâ' ka Allah, maka ketika sossa kaulâ bân ajunan Allah bhâkal nolong kaulâ panjhennengngan. Dâ' mangkèn ternyata maghi ibadah èpèlè pangghâmpang, èpèlè bur-lebur. Kapan ta' lebur, kapan ta' senneng, ambu sè ibadah. Lambâ', atarakat, Pa', sè nyama bhuju' nèka mon malem jâgâ lambâ'. Mangkèn padâ jâgâ makanè sapè. Bangun tengnga malam sampè' subuh. Mangkana bi' orèng Sumenep ènyamaè bhuju'. Napa bhuju' nèka? Ghilo' sobbhu la toju'. Kan sanèka rèng lambâ', mè' nyamaè bhuju', ghilo' sobbhu la toju', mè' nyamaè jhârângkong, kadhâng jhârângghâ', kadhâng jhârângkong. Mè' nyamaè tongket, kadhâng tongkong, kadhâng tongket. Mè' nyamaè bellija, marè èbelli èpajhâjhâ. Lah, dulu itu ada istilah tirakat. Dhâddhi adzikir dâ' ka Allah dâlem kabâdâ'ân seppè. Apa-napa? Ketika kaulâ bân ajunan ibadah dâlem kabâdâ'ân seppè, ibadah dâlem kabâdâ'ân rammè ketika dinto, mon duwâ' nèka bâdâ èkalako, berarti atè kaulâ bân sampèyan padâ samporna. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Èkalako areng-sareng nèka nonjhu'aghi sampèyan ka'dinto kasokan dâ' ka jemaah. Ketika along-polong aberjemaah ketika dinto nèka èdhâbuwâghi, "Majtama'a rajulun min ummati Muhammadin hatta arba'ina illa kana fihi waliya." Ketika bâdâ perkompolan pas dâpa' ka 40 orèng, dâri 40 ka'dinto bâdâ sè èangka' sèttong dhâddhi wali sementara selama ghi' ta' apèsa. Mangkèn nèka aèbuwân, mon setiap 40 sèttong orèng sè wali, ketika 400 taon ampon 10 wali, ketika 4000, 100 wali mangkèn nèka. Amin, kote. Cengngeng. Dari 4000 yang hadir, ada 400 oleh Allah diangkat menjadi wali. Coba, sè 100 ka'dinto adu'a maca sholawat. Masa' sè laèn ta' paraddhuwâ ketika sè 100 ka'dinto paraddhu dâ' ka Allah? Mangkana, adu'a areng-sareng ka'dinto. Istighosah areng-sareng, maca sholawat areng-sareng. È tempat laèn, di luar manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah ta' èkasokanè, kaulâ bân ajunan torè jâgâ, karna kalabân areng-sareng ka'dinto insyaallah pastè ètarèma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ta' osa maca sholawat, juwâl pao bhâi, mon paona cèlo', mon juwâl sè cèlo' ètto' ta' kèra paju. Kèng mon sè cèlo' èpapolong bân sè manès, noro' ka Sorbhâjâ ka'èngghi. Mon areng-sareng nèka insyaallah jelas paraddhu. Cuman jhâ' sampè' adhinggallaghi dzikir fil khulwah, adzikir dâlem kabâdâ'ân seppè. Ma'lè onèng kualitas ikhlassa atè kaulâ bân ajunan. Mangkèn maos sholawat dâlem kabâdâ'ân kadhi' bisa kaulâ bân sampèyan jhâ' ambu sholawat. Mon duwâ' ka'dinto padâ èkalako, rammè ibadah ka Allah, kadhibi' ibadah ka Allah, insyaallah kaulâ bân ajunan termasuk orèng-orèng sè paraddhu ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma. Mangkana ca'èpon Gus Dur, "Kalawan Allah kang Moho Suci, kodhu rangkulan rino lan wengi, ditirakati, diriyadhahi, dzikir lan suluk jhâ' nganti lali, dzikir lan suluk jhâ' nganti lali, ya Rasul. Salamun alaik ya Rafi asy-sya-" Atfatan ya ji. Ya uhailal judi wal, ya uhailal judi wal. Dhâddhi ka Allah ka'dinto kodhu bâdâ tarakat. Atapa. Mangkèn kan atapet. Ghi. Lambâ' kol 12 malem nèka atarakat, ca'èpon orèng lambâ' nèka atapa. Mangkèn mon kabudi kol 12, atapot sajân malem, jhân ètapettaghi. Mangkana bhuju' nèka dhâddhi orèng paraddhu ka Allah. Mon èkèr-pèkkèr bi' dhân ghulâ karna dua alasan, sala sèttongnga. Yang pertama, anapa bhuju' nèka lambâ' mè' andi' karomah, andi' kamoljâ'ân, sè bi' orèng mangkèn akhèr-akhèr zaman nèka ta' èkaandi'? Sè pertama, bhuju' nèka lambâ' mon adzikir, mon ibâdâ, ka'dinto bânnè coma dhâri lèsan, tapè dhâri atè. Dhâddhi bânnè karo bhâdhân. Ibâdâna orèng kona nèka bânnè coma dhâri bhâdhân, atè. Lha, ghulâ bi' sampèyan mangkèn abhâjâng mon abhâjângnga. Kèng coman antara atè bân bhâdhân ta' sesuai. Terkadang asojud, jâgâna dhâri sojud sè èbâca, "Allahu liman." Abhâjâng mon abhâjângnga. Kèng sajâdâna bâdâ ghâmbhâr Mekkana, mangkèn sampè' abhâjâng ghu ta' pas èbitong bâng-labângnga Mekka. Dua, tello', empa', tello'. Anèng bâllu' bâng-labângnga Mekka. Èngghi napa èngghi? Pona polè pas abhâjâng è masjid, pas èbuna adâ' bâdâ bâcaan jadwal, khotib dan Bilal. Èbâca. Ngaji, atè. Para bhâjâng èbâca kabbhi, tèghâ kaloppaè sè maca Fatihah. Dulu orang itu banyak kalau membaca tidak fasih. Dhâri lèsanna ta' fasih. Kèng coman paraddhu ka Allah. Mè' ètemmo jhâ' paraddhu. Buktèna èpamolja bi' Allah sampè' ka sèdhâna. Sè mon lambâ' nèka bânnè astaghfirullah. Mon mangkèn astaghfirullah, astaghfirullah. Lambâ'. Ora la. Ora la. Ora la. Ta' osa rèng lambâ', la rèng mangkèn mon bâgiyân po-seppo tèngalè mon adhikèran. Imam apa asè? "Ilahi Rabbi anta maulana, subhanallah." Banlos, banlos, banlos. Subhanallah wa bihamdihi daiman abadan, alhamdulillah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Alhamdulillah ya karim ala kulli hal wa ala kulli ni'mah wa ni'matil islami wal iman. Allahu Akbar. Lobâr, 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 lobâr. Kèng maghi lobâr jhâ' co-koco, maghi lobâr jhâ' paraddhu ka Allah. Arapa? Orèng seppo, orèng kona lambâ' nèka bânnè coma dhâri lèsan, tapè asambhung kalabân Bi' sampèyan mangkèn abhâjâng, mon abhâjâng, bilâ binè'-binè', tempona abhâjâng pas èkaloppaè, aghudhing jhuko' ta' èbâta', pas èghibâ abhâjâng. Adhu, bhâjâng asè jhuko'. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Adhu, jhuko' kaloppaè ta' èbâta'. Iyyaka na'budu wa iyyaka, mandhâr ètemmo bi' ennè', mandhâr èbâta'. Ihdinas sirat, adhu, bâuna petthon la nengngan jhâ' amengngè. Abhâjâng mon abhâjâng kèng asè. Tor kadhâng jhâ' abhâjâng dhuhur kapan jâgâ pas èkaloppaè, ya Allah, ollè tello', ollè empa'. Masa' pa' raka'at bisa èkaloppaè ollè tello', ollè empa'? Ya mon li sakalè wajar lah, al-insan mahallul khata' wal, coman mon bân abhâjâng dhuhur kaloppaè tho'. Kenapa kok demikian? Ibâdâna ombâr dhâri bhâdhân tapè ta' dhâri atè. Mon lambâ' nèka dhâri atè. "Innallaha la yaqbalu min qalbin ghafil lahin." Allah nèka ta' kèra narèma ketika parkara nèka ombâr dhâri atè sè ta' enga', dhâri pamèkkèran sè èlang. Samoghâ'â kalabân barokana shalawat, aghi-lèngghi kalabân para alim, para ulama, kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng sè bisa nyembhâ ka Allah, bânnè coma bhâdhân, tapè kalabân atè asambhung dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', sè partama orèng lambâ' ka'dinto ibâdâna dhâri atè. Sè nomer duwâ', mè' paraddhu rèng lambâ' sampè' dhâddhi bhuju'. Rèng lambâ' ka'dinto ibâdâ ta' bu-ambu otabâ ibâdâna istiqomah. Ka'dinto sè èsebbhut ta'arraf ilallahi fir rakha, ya'rifka fis syiddah. Mon dâlem kabâdâ'ân jembhâr, dâlem kabâdâ'ân bhunga, coba ka Allah nèka asambhung. Mon bhuto, ta' osa mènta, bi' Allah èparèngè. Jhâ' ghetton mon bhuju' nèka lambâ' bisa ngabbher. Jhâ' ghetton mon bhuju' nèka lambâ' bisa maèlang. Jhâ' ghetton mon bhuju' nèka lambâ' bisa nèddhâ' aèng nèka ta' takellem. Aslina bânnè kèng ngangghuy mal-amalan ngambâng, kèng ketika parlo bi' Allah èsembhâdhâni. Apa-napa? Bhuju' nèka ibâdâ lo' èkala' tempona bhuto, tempona jembhâr pagghun ibâdâ. Ghulâ bân sampèyan, mon tempona sakè' adzikir, mon tempona bârâs anyanyi. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Mon tempona sakè', coba pas sakè' ghighi. Abu, samalem sacerrèng. Halo, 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 halo. Coba bârâs. Engko' ngènè ko' di. Apal kabbhi, Kèyaè. Lebur dinna' nèko. Shalawat apal, ya mongko ngènè apal kèya. Kaulâ bân sampèyan mon tempona bhuto asambhung ka Allah, adzikkèr ka Allah, kèng pan bhunga èlang. Bâdâ corona. 2 tahun yang lalu, tatangghâ apatèyan, saarè matè lèma', saarè matè kapètto. Abuh, mon tempona osom corona pas bânnya' rèng matè, bânnè karo ka masjid, ka. Sampè' ka embong aoncoran sè maca burda. وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم. Ca'na malaèkat, kasèp, kèko. Kapan apatèyan èbâca kabbhi, mangkèn corona la marè, sè matè la ambu. È dimma bâdâ maca burda? Bânnè karo burdana billahi makè oncorra èlang. Ghânèka kaulâ bi' sampèyan, mon bhuto entar, kapan ta' bhuto buru. Ketika parlo masemma', ketika kabâdâ'ân normal majâu. Pramèla ka'dinto, samoghâ majlis kadhi ka'dinto bisa alatè kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng sè istiqomah. Amin. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Saya ulangi sekali lagi. Dulu orang itu biasa malam Jumat, malam Selasa ke kuburan. Akhir-akhir mangkèn ada kebiasaan baru, haul bhuju', akhèrra haul bhuju' rammè, kèng nyalasè ka kuburan nèka èlang. Torè, pabâdâ polè, haul bhuju' ka'dinto jâgâ, kèng kabiyasaan nyalasè malem Jum'at bân malem Salasa ka'dinto torè jhâ' sampè' paèlang, ma'lè kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè samporna. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Dulu ada orang biasa dzikir samalem bhenteng tor kadhâng ta' asarèn. Baca sholawat, dzikir kepada Allah, bân malem adzikir, bân malem asholawat. Lambâ' kabiyasaan sholawat areng-sarengnga nèka tadâ'. Mangkèn ada kebiasaan dzikir bersama, istighosah bersama, baca sholawat bersama. Entar kabbhi kèng sè adzikir ketika kadhibi' mangkèn èlang. Torè dzikir areng-sareng ka'dinto jâgâ, torè kalako, kèng kabiyasaan neggu' tasbih, kabiyasaan adzikir dâlem kabâdâ'ân kadhibi' jhâ' sampè' buwâng. Siap kira-kira? Siap kira-kira? Yang nomor tiga, yang terakhir. Lambâ' hadirin, na'-kana' ngodâna kaulâ bân ajunan orèng Kertabara, orèng Bhângkalan, orèng Madhurâ, tempat amaèn ka'dinto sè palèng rammè, ka'dinto pastè masjid. Dulu anak-anak zaman tahun 90-an, ka'dinto tempat maènna è masjid. Bân sengaja bi' ulama lambâ', mon bâdâ masjid nèka pastè bâdâ lapangan nebbal, bâdâ kolam pamandiyan. Tojjhuwânna ma'lè na'-kana' kènè' amaèn ma'lè ka masjid. Akhèrra terbiasa molaè ghi' kènè' masjid, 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 masjid. Sehingga bisa tercipta apa yang dinyatakan oleh Baginda Rasul, "Wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid." Molaè ghi' kènè' ampon èbiyasa'aghi, ampon èlatèyaghi, atèna aghântong kalabân masjid. Mangkèn, adâ' rèng entar ka masjid mangkèn. Napa-napa polè kèng pas entar sabiyasa ka masjid, jhâ' Jum'atan mangkat dhi-budhi. Lambâ' ghi' tadâ' mik ka masjid nèka pokol 10 la berangkat, tako' ta' nyapo'. Mangkèn bâdâ mik, ètemmo jhâ' è masjid ghi' baru khotbah pertama. È roma nang-tennang ko'-roko'an. Dhâddhi mangkadhâ ka masjid sè èsarè bânnè siwak, korèk nyometta roko'. Ghi napa ènggi? Jadi teknologi semakin maju, kodhuna sajân bâdâ mik, sajân ngawwal. Mangkèn bhunten, bâdâ sè mangkat ka panakomadhâ. Ènggi napa ènggi? Ènggi napa ènggi? Dulu kalau main itu ke masjid, mangkèn ta' biyasa, mangkèn nèka nyarè tempat sè bâdâ wifi gratis. Atau kardu, atau tempat keramaian, atau tempat berbelanjaan seperti market-market, roh. Ngghi? Supermarket tek, roh. Dulu ke masjid. Kenapa kok ke masjid? Lakar èkaterro sareng bâgiyân po-seppo na'-kana' nèka, "Wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid." Aslina artèna "Wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid" nèka ca'èpon ulama, orèng abhâjâng dhuhur ka masjid, aghâr sè asara untuk abâli ka masjid polè. Cuman kalau tidak ada riyadhah, mon ta' èlatè, ta' bisa, hadirin. Mangkana lambâ' na'-kana' nèka amaèn ebbal è masjid, akompol maèn dâ'-sidâ' è masjid, bâdâ ponapa ka masjid. Akhèrra na'-kana' nèka mon molè ka roma, malem kassa', aghâr sè sèyanga. Aghâr dâmma, Cong? Aghâr ka masjid, dâ. Abhâjânga, yâ? Abbala. Bângki jhâ' na'-kana' kènè' kan biyasa amaèn. Sè pentèng ta' abbal è masjid, abbal è adâ'ân masjid. Mon omor 60, masa' pas abbâ la. Pramèla ka'dinto, samoghâ'â kalabân parpangghiyân mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpabâli polè ka masjid, sehingga sè hadir è sa'at malem mangkèn ka'dinto èpadhâddhi orèng sè ajâgâ solat berjamaah. Amin. Amin. Karna mangkèn è man-ka'dimman, hadirin, masjid ka'dinto tadâ' sè jhubâ', masjid ka'dinto rajâ kabbhi. Tapè sè asolat ka masjid ka'dinto jhârâng. Dalam salah satu hadis, Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menyatakan, sè hadis ka'dinto ètolès sareng Al-Imam Nawawi dalam kitab Riyadhus Shalihin. Kanjeng Nabi adhâbu, "La taqumus sa'ah hatta yatabahan nas fil masajid." Kiamat itu tidak akan terjadi sampai pada akhirnya manossa jhung-ngejjhungan ghâbây masjid jhung rajâ'ân, tapè sè abhâjângnga tadâ'. Lambâ' masjid nèka nè'-kènè' kèng masjid eppol. Karna lambâ' nèka lakar memang rang-rang bâdâ masjid, dimman-ka'dimman entar ka masjid adhârât. Mangkèn masjid jâ-rajâ, masjid naprana kèng kosong. Sobbhu katello. Mon katello ghi' ontong, terro kadhâng kasorang. Omor 73 sabâ. Adzan katèmbhi, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Arè adzan adhikèran, "Astaghfirullah, Rabbal baraya." Makè aburu tako'. Dâ'-dântè'an kemma kana' ta' lem dâteng. Polana ta' lem dâteng, akhèr amba pas akomat, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah." Adzan dhibi', dhikèran dhibi', akomat dhibi', ngimami dhibi', sè ama'mum ap-sa'ap. Adâ' orèng sakalè. Marè abhâjâng emba pas ngajhi sampè' pokol 7. Pokol 7 emba kasarèngghâsan sampè' pokol 8. Pokol 8 ta' ngèdhâ emba è masjid. Pokol 9 ngèdhing. Pas ngodi'i mik polè. Pokol 9 ghu ta' adzan polè emba. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abu, rèng Kerta Bârâ' sè alandhu'-landhu' ngèsabâ' entar ka masjid. Sè ngarè'-arè' ngèsabâ' entar ka masjid. Sapa adzan jâ' kana'? Emba kalowar dâri masjid. "Bâdâ apa, Cong? Mè' mè-rammè ghâllu. Kakè jâ ghilâ, bâ, iyâ. Pokol 9 pas adzan ka mik. Mungkin ta' bârâs èkalènthonga bhâi kakè." "Sapa sè ghilâ, Cong?" "Kakè jâ sè ghilâ. Jâ' rèng pokol 9 ghi' lagghu adzan. Adzan apa mon pokol 9 rè? Pola kèng ta' bârâs, iyâ." Nang-tennang emba nyambit, "Cong, sè ghilâ jâ engko' apa kakè? Ko' adzan maghrib kakè lo' entar, Cong. Ko' adzan isya kakè lo' dâ' enna'. Adzan sobbhu ghellâ' sampè' sèyang ko' abhâjâng kadhibi'. Lha mon adzan pokol 9 ma' entar kabbhi, Cong. Sè ta' bârâs jâ engko' apa kakè?" Lha nèka kènè' ngoddhiyaghi ghu'-lagghu'. Mon masjid kanto molaè seppè, coba ngoddhi adzan pokol 10, Ka'. Insyaallah makè ghulâ entar nyandhâ' kèya. Pon, sè partama, kebiasaan haul huju è setiap makam sabbhân taon torè papagghun, tapè kebiasaan jelas sè malem Jumat bân malem Salasa jhâ' sampè' buwâng. Siap kèra-kèra? Siap kèra-kèra? Hadir ka majlis jamaah perkompolan baca sholawat kadhi mangkèn pangajiân, torè jâgâ, torè entarè. Tapè kebiasaan dzikir dâlem kabâdâ'ân kadhibi', dâlem kabâdâ'ân tengnga malem jâgâ mon bisa, jhâ' sampè' paèlang. Mangkana, mon asarèn jhâ' lem-malem, ma'lè bisa jâgâ, yâ, mon tèdungnga pokol 2 makè sobbhuna èlang ghi' dhing kol 7. Kol 7 jiyâ bânnè usolli fardhas subhi, usolli fardhas subha. Niyat kaulâ bhâjângnga sobbhu campor duha. Yang terakhir, torè akadhi orèng-orèng lambâ', usaha kaulâ bân ajunan ma'lè semma' dâ' ka masjid, torè jâgâ masjid ka'dinto. Masjid ka'dinto tempat ibadah, biyasa'aghi polè, biyasa entar ka masjid, rammè ka masjid. Kebiasaan-kebiasaan main HP ro' du-kardu bânnè ta' ollè, tapè pabâdâ bâktona. Jhâ' sampè' kardu rammè, tempat-tempat perbelanjaan kadhi minimarket ka'dinto rammè, sementara masjid ta' toman èentarè sama sakalè. Sehingga kaulâ bân ajunan ketika bisa ajâgâ ka'dinto, insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal bhâjjhrâ, bhâkal salamet, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Kalabân barokana sholawat areng-sareng malem mangkèn, samoghâ sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat. Amin. Kalabân barokana sholawat malem mangkèn, samoghâ sadhâjâ sè hadir tekka hajat dhunnya akhèrat. Amin. Samoghâ sadhâjâ sè hadir na' potona sholihin bân sholihat. Amin. Samoghâ sadhâjâ sè hadir sareng Allah èpamaso' sowarghâ. Amin. Samoghâ sadhâjâ sè hadir èparèngè ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, mangkèn bâkto ampon menunjukkan jam 11 WIB atau jam 11.30 istiwa. Manabi terlalu malem, nèka ghi' bâdâ shalawat ala asyrafil anam. Mon pas dâpa' ka compo' dhâggi' sampèyan pokol 2, pas ghârâ-ghârâ sè maca shalawat, lagghu' sobbhuna ta' abhâjâng, billahi ta' eppo' ghânjhârânna. Ghi? Dhâddhi shalawat-shalawatan, ngajhi-ngajhi, kèng coma mon ghârâ-ghârâ nèka pas bhâjângnga ta' abhâjâng, ghânjhârânna pagghun ta' eppo'. Saka'dinto kèrana sè bisa èpadâpa', karna bâkto malem, pas nèka dhâggi' sapalèmana dimman ka'dimman, tantona ghi' menghambat karna parjhâlânan sella'. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', sanaos sakejjhâ', sanaos sakonè', samoghâ bisa èngen-kangen bân bisa èamallaghi, bân dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân kaulâ ajunan dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Manabi bhendher dâri sè èpadâpa' asli fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala asli ombâr dâri kaèndhângan bân kabudhuwân pribadi Muhammad Khalil Yasin. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.